Tini chwng oro tini khoi chomani o je Bubagrani je achaima salno twi khoi chomani o jati sato, oro kaisa buphangni rok bai kwbangma bolong solong wng tongkha. Abono chwng Bubagrani achaima salno rwksawi chini Swachh Bharat Abhijan clean tongnani bagwi chwng chini pasta bisino twiwi chwng tini kaisa advance chwng saphai abhijan khaikha. Chwng oro simi ya, chwng chini party office tei bazar bwskang rok chwng khailaikha. Chwng tini chini Bubagra hwnkhe architecture, modern architecture hinjago chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya. Bo achaimani sal khe 19 August. Haino bwla na 19 August. Bini je tongmung chamung, bini je clean chini Tripura no jebabe bo modern khai swnam thana naikha. Hai phano chwng chini durbagyo bai bo kisa se somoyoni bisingno bo o swngcharno yakar langkha. Aboni bagwi chini Tiprasa, chini Tripura hasteni je lukurok, chini Bubagrano je muitu narwgo, a Bubagrani muitu narwkmung maino chwng chini Bubagrani achaima salno rwksai kwrwng kwrwng jagao chwng saphai abhijan khailaio. Chini Swachh Abhijan, Swachh Bharat Abhijan bo hino abono. Hwnkhe chwng o clean khai tongkha khai chini poribesh kaham wngo. Bubagra je naimani abono chwng muitu khaiwi bono chwng salbrum, bosor brumno chwng 19 August chwng palilaio. Chwng na chini o je Bubagrano muitu narwgwi chwng phaidi chwng chini next generation bo chwng je bebak tabuk Bharat Abhijan, Swachh Bharat Abhijan hwnwi clean khai chwng khlai tongo. Chini next generation bo omo haino Bubagrano muitu narwgwi bini achaima salo kaham kwrwng tongna bagwi chini susto chini poribesh tongna bagwi chini bono muitu narwgwi chwng khailai tong hwnwi ang jotono no koio. Hambai.